Ia manaia lava le faalogologo atu i lou lagolagosua i le malaga atu o le Minisita ia ma nisi foi o le Malo e tapuai le tapuau. Ia a o lea e tau faaiu mai lau saunoaga nei foi lea i le tagitagi e le tatou iuni lakapi i se tupe aua la ia le tatou tama taaalo. Ia aua o le fesili e ono tulai mai, o le a la le aoga e o ai tapuai ma avatu ai ni tupe, a o lea e le o lelei ni tapena le tatou auauna, o lea e leai se tou tupe. E i ai le tupe na aumai i o, ae le lava. O le mea lea e tupu i le iuni lakapi, o lea e taumafai, lea na o nei i Tutuila. Ia, ou te faafetai i le lagolago a le Kovana Sili. E le i tele se tupe na lafo ane e tagata, ae o le seleni lea na avane e $20,000 Amerika, tusa ma $50,000 Samoa. Tele ia o lena fesoasoani. Faamalo lava foi i le agaga lelei ma le lagolago mai o le Kovana Sili Amerika Samoa ma avea ai ma sui o le atunuu Amerika Samoa e lagolago mai. O le mea la sa i ai le miliona faatatau la mo le ipu la lea o le lalolagi. Ua fuafua uma la polokalame ma le totogiga o tama. Ae te i nei ua sa alu i ai ia le alii pule ae faamatala atu, o le tupe lena e faasoa tutusa. Ua oti ai lava i ina le a. O lea la na aumai loa lea o tama o loa taumafai mai se loan. Se loan aua e le fai fua se taaloga. O tupe nei e maua tama ia latou, aemaise tama i fafo, tupe tetele. E le faapea foi e avane le alofa e la foi e i ai e fai ai mea faapea. A ia foi e i ai ia latou commitments o loans, tausiga o latou fanau ma latou aiga. O le mea la masani o le aumai e le Malo fesoasoani lea faaopoopo i ma le SIFA. A o lea foi la ua taofi ma le SIFA latou. Ua sui le faiga faavae. Ae aoga le tatou talanoaga lea, lea ua toe avatu ai lau talosaga aloaia. Sa fai la le matou fono anapo ma fai ai loa le faaiuga o le a fai o le vaiaso fou e fai ai se leitio fono. Po o se la foi le mea foi lele, faiga fou foi lele lea ua i ai nei. Sausala online. Ha? Sausala online. Tausala online. Ia, lauga la a maua se fesoasoani a lea, ia ae faasolo foi lele siva tama taalo. Le gata o le taitoafitu, aua e uma le mea lea soo ma le taitoafitu. Ia o tupe uma ia e fesoasoani ai, faatupe ai tupe maua a tama ia ma meaai, aua e i ai le vaega totogi e tatou. O lea la o le vaiaso fou, o le a, aua o le isi lea mea lea ou te matauina, e faaletonu la le au, pei o le a le sau a le atunuu. E pei o au lea ou te uigi i le a foi. E pei o lea ou te uigi i le au. A o le tagata e muamua sau, o le au. O le au lenei tatamala. Ona o le faaletonu o le momoe atu i le Le pau ai le polo. Le pau polo. Ua pau polo tele atu i le Ia. O le a fai le, a le a mataitu lelei se tupe lelei aumai e Laau, aumai lana keni foi lele lea e aumai ai i fafo. Aemaise o le tama lea o Faafetai Atiifale Tuilaepa. O le atalii o le isi toeaina sa i inei. Sa matou faia faatasi uma mea uma nei, lea e faitio mai ai lona atalii. A lea la e ailoga e malamalama i mea ia e faitio mai ai. O mea sa matou faitonu ai ma lona tama. O lona tama e tele le tofa. Ae tupu mai le atalii e le faapena. Ia faapena foi le toeaina o Polataivao. Mea lelei uma lea e matou folau ai. O mea sa matou faitonu ai ma Polataivao. Ae ola mai le atalii na o le fetuu ma tau faifai. O le tulaga la lena, o le lea la e i ai le faamoemoe, o le a fai se mea faapena. Lea lava le seleni, tusa pe na o se 200 se tupe e maua mai ai. Ua maua ia le tupe a le isi tamaitiiti. Ae faafetai tele. E i ai nisi fesili? A talanoaina le tapuaiga, e ese le faatauaina o le tatou tapuaiga. E talosia ia o lelei le tapuaiga o si a tatou au, ae lau Afioga, ia ua tele taimi foi lea e afea ai i au saunoaga ia le mataupu lava lea tau le faaeteetega i fualaau faasaina. Ia, o lea ua tele lava faamatalaga foi lea o faafitauli, ia, ma le ooooga o faalavelave e tulai mai pei la o se tala lea faapea o se tamā ma sona alo 6 tausaga, ia ua faaoolima le toeaina ia ia ma lona alo, ae pei o la e masalomia ai fualaau nei faasaina. Ia o lea foi la e i ai le tala e salalau mai o Tutuila, ia ua limakeekea le tamā o le aiga i le tinā, ia ma uma atu ai le soifua o le tinā, ia o la e pulapula atu le fanau e toalima. Ia o la foi e masalomia lava nei mea o fualaau faasaina. O le faalavelave lena, e le na o Samoa e tupu ai, tupu Niu Sila, tupu i Amerika. O le ala lena lea e faataua tele ai e leoleo le mea lea o le taofia o mea nei o fualaau faasaina, aemaise marijuana, leaga e fiafia ai lou loto. Le isi mea matautia i le fualaau lea, a e inu ai, e le toe fia moe. O le ala la lena, a e vaai ai i isi tagata, e ala faasoloatoa i le ao, ala faasoloatoa i le po, toe soo ma le aso, toe olo i le po, e le momoe, ae na o le galue lava. E oo foi i mea o taua ia e fai. Na fai ai ki la le mea la. O le ave o fualaau faasaina tatui ai, e oso ai le toa o lou loto, e oso ai ma lou fiatau. O le mea e ofo ai, o le vaai atu lava e sau lava, sau lava, sau lava, e le taitai le lava. Mea na lea e fai tupu nei foi i le taua lea i Ukraine. I le anoano o tagata e tafaga feoti, ae vaai atu lava la e omai. E le faapea la o se toa o se isi, ae o lea e ogaga i le fualaau ia. Mea foi la lena na tupu ia Itila. Sa toa ai pea le loto i Itila, ona o lea foi sa ola i mea o fualaau faasaina. O le mea la lena e ese le taua o mea nei o afioaga, o nuu i tua, pulega mamalu a alii ma faipule. Lea e maua loa fualaau faasaina aumai loa ma le taulealea. Leaga e oo i ai ituaiga mafaufauga ia. Tama lea na faaoaoa le maliu i toeaiina foi toalua i o a le falefa. A o i le Ulumoga, e lavea ai foi i le mea lea. O le itu la lena o lea e mataala ai pea ia leoleo. Ma le itu lena lea e ala ai ona matou lagalaga. Se suesuega e fai i le kite runner lea na sau mai Tutuila. Leaga e tele le aafiaga o tatou tagata. Lea e oo mai nei lava e le iloa po o fea le a le tali. A o lea e fifi le mu pea ia Minisita e toalua ia e le o i ai se upu. O le tulaga la lena e taua ai le fesili lea ua e aumai. Mea ia o faamaloa i leoleo. Faamalo i leoleo. O isi tagata e oso i ai, koe ngā mafaufau leaga eseese. O isi tagata e manatu foi lele, ua mafai ona lele. O isi la tagata ua feoti, e feei i luga o la o niu, o laau, koe loa, la ua manatu lele loa, tuga e loa, ma le manatu foi lele e lele. Alu ifo, e le o ni apaau e lele ai. Ia alu ifo loa pakatu ua ki lalo. Tele foi la tagata ua lavea i le mea na mai le tuoso mai luga o fale maualuluga. O mea la na, ua leaga mafaufau. Ona e leaga ai faiai o kamupani. O le mea lea e taua tele ai le mataupu lenei ua e laga mo latou o matai o nuu o lo o faalogologo mai i le polokalame lenei, e ese le taua. A vaaia loa se tagata ua tupu ai le mea lea, lipoti mai loa. Lote totonu o le nuu ae lipoti mai ofisa o leoleo. Sili loa e aveese mai. Ma e le mafai ona tuu seiloga e mai loa faasala loa i le falepuipui. E le natia. E oo lava i totonu o tagata maualuluga ua aafia ai foi. Minisita, faipule, tele o atunuu ua lavevea i le mea lea. O le mea la lena taua ai le manatu lea na faaali mai tai i le taimi lea, a o lea ou te i tua, matua ma le ala, faalogologo atu. Faaali ai se taofi tatau ona tatui uma ia faipule. Amata mai le Palemia, Fofoga Fetalai, o au. Ia matou uma i totonu. Leaga e le iloa po o le mea lena e faapea ai uiga faigata o isi. O lea e lele. Ma o le mafuaaga foi lena o le upu lea lele, ona o mafaufauga na e o isi, e lavea loa i le mea lea e manatu loa, e faigofie na lele. Ia na oo loa la e faataitai po ua lele, ae oso mai i luga o le o se fogafale 10 ae pakatu i lalo o le lele. O le mea la lena e taua ai le fautuaga lea na aumai. O le tagata ia e iloa e te le faia lea mea, e faigofie lava ona fai atu fai. A o tagata ia latou te faia, e tetee, aua e maua ai i. Ia pei la o le tali atu lena i le tulaga lea ua tatou i ai.